Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil-mobilan yang kotor. Wadidaw. Ayo kita kumpulkan semua teman-teman. Kita tolongin. Wow. Ini sangat kotor. Wih, ternyata ada mobil truk pasir. Wow, keren sekali. Wow, yang ini ada mobil truk kontainer. Wih, wah, lihat teman-teman. Yang ini ada mobil bus telolet Basuri. Widih, mantap sekali teman-teman. Wow, yang ini sangat besar. Widih. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil truk pasir. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini ada truk pemadam kebakaran. Wih, keren sekali. Wow. Lihat teman-teman, yang ini ada mobil pick up. Widih, mantul. Coba kita gali di sini teman-teman. Siapa tahu ada lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di dalam pasir ada lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil Jeep Off-Road. Wadidaw, mantul. Wah, di sini juga ada lagi teman-teman. Kita gali pasir ini ya. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini ada mobil balap teman-teman. Keren sekali. Wah, ini ada lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil polisi. Wih, mobil polisi ini sangat keren teman-teman. Wah, yuk kita gali lagi teman-teman. Widih, di sini ada lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ada mobil forklift. Wih, keren sekali. Coba kita gali lagi di sini. Widih, lihat teman-teman. Ini ada kereta api Thomas. Wih, keren sekali. Ayo kita gali lagi pasirnya. Wah, ternyata di sini ada lagi teman-teman. Ini ada mobil Jeep Off-Road. Wadidaw, mantul sekali. Nah, ayo kita gali lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ada lagi teman-teman. Yang ini
ada mobil polisi. Wah. Wadidaw, mantul. Dan coba kita lihat. Wah, apa ini teman-teman? Widih, lihat teman-teman. Ini ada kereta api Jojo Charles. Wah. Wadidaw, mantul. Widih, lihat. Di sini sepertinya ada lagi teman-teman. Wah, lihat. Ini ada kendaraan konstruksi teman-teman. Ini namanya loader. Ini keren sekali. Nah, coba kita gali di sini. Wadidaw, ada lagi. Wah, yang ini ada mobil Jeep off-road lagi. Widih, keren sekali ya. Wih, kita kumpulkan. Wadidaw, sudah habis sepertinya. Wadidaw, di sini masih ada lagi teman-teman. Lihat teman-teman, di sini ada truk pemadam kebakaran. Wadidaw, mantul sekali. Nah, sampai di sini dulu videonya teman-teman. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.